constituency arat atum kevangjilang arni kangchir kalang-it akhim kachetong nangji angring. Borjan Youth Forum Sangtilangso aro keseng. Bharat Jyoti Award anong-e kelongdun abangphu Chandrakanta Terang pherangke athengno kevang. Kardom, pini Karbi Anglong Live abirta kelang arat do-an aphan. Neli men Sami Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Sarupathar constituency arat atum pining arve kavedet ajok non kevangji aningkan kangchir kalang-it mate akhim kachetong nangji angring kethetan ajok havar arat atum kaningri. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang ahavar tin arong arat atum hidi sok cho-e chosom long vangve lapen sok cho-e chosom longdet aphi setame rat atum arve kave ajok lang kave akesung pen longle kekreng-et ajok sok chorot long vangve atumsi aphai ke-ong. Sarupathar ahavar arat atum non kevangji apor kangchir kelang-it mate akhim kachetong nangji angring kedokok ajok ke-ongdung sai chotiki arat atum kaningri hangjo asonsi thekdunlong. Bangso aphuthak Sarupathar Farmer Society amaiphu Jotno Sing Bey, kongchunbang Subhas Terang, pachethang chunbang Projen Terang lapen pherangke abutung atum patirpipon rapetsi kedamtang apor ahut agriculture asaikam ADO, AEA, ADA lapen irrigation asaikam engineer, SDO, National Food Security Mission, anparta Agriculture Insurance Company atum pen chingki chethanponsi Sarupathar ahavar arat atum sok akhiti kachoklem long vangve akesung kachetong nang pen kachepajokponji aphuthak saidengponlo. Halaso ahut agriculture asaikam, irrigation asaikam, National Food Security Mission lapen Agriculture Insurance Company atum pen hidi alongle kelang chari asai klemponlo. আহি পিনে পাকলাংচত উপস্থিত হৈছেহি, আমাৰ ষ্টাফ আহিছে লগত। আমি ইয়াত মেইনলি আপোনাৰ যিটো খৰাঙৰ কাৰণে ধান খেতি যিটো নষ্ট হৈছে, তাৰ বাবে আমি ছাৰ্ভে কৰিব আহিছোঁ আমি এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা। আৰু আশা কৰোঁ গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমি খেতিয়কসকলক কিবা সাহায্য ৰূপে বা তেখেতলোকৰ ধান খেতি যিহেতু ইমান নষ্ট হৈছে, আমি চাই পিনে গম পাইছোঁ, তেখেতলোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে যদি কিবা কৰিব পাৰোঁ, তাকে। Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum Sarupathar ahavar arat atum kangchir mate akhim kethur pen kapajokdunji aphan sorkar akerap pipon nangji pusi Sarupathar Farmer Society lapen GB, SGB atum pen kachiningri padopon. Ahavar ke pining aningkan abang ke arve kave pen ajoine ilitum ke dak langroi ave, langjeng ave, irrigation kave ajoine pen hedi ilitum ke piningkan abang ke cho-e longle, chosom longlelo. Kecho-e atum chosom longle ajoine non ason langroi apirthe ma, dak apirthe ta ilitum ke kecho-e chosom longtang ke jene tene choklem dun ta hedi arve alang pen cho-e chosom ta latum abang ke non ta jo phi phedetlo. Arve alang lasi. Itum choningri la Paklangso arat netum 200, don 200 amonit do. Son cho-e longle chosom longle itum don 200 amonit do. Don 200 abang ke kerap anuttin manpi asonte netum ke isi ma kechoningri ke an don tin mata son kerap pite pu lasi choningri lo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Borjan ahavar lo kacharli amo pen chenglok sonsuri amo kangthurponji pu akemang pen kesengpon Borjan Youth Forum kedamtang Phaikuni niphai 14 arni Sangtilangso aro setame sengpontanglo. Sangtilangso Community Hall ahem along kebipon bangso aro keseng amei along BYF adun meiphu Joyram Timung ahin pensi mei charipon. Lapen mei kepha alamthe kongchunbang Angtong Hanse pensi jaiponlo. Laso ahut BYF kapangtangponji aphan chethan chimum padoponsi Tenson Taro aphan meiphu lapen Romon Singnar aphan chunbang arpu pek pensi kadokave bang 30 sose atum aphan arpu kaprek kaprek pekponsi BYF Sangtilangso aro sengponlo. BYF abidisar Krishna Rongphar, Baliram Ingti atum alohi aman pen chetongdun. Bangso aro keseng amei along BYF ameiphu On Teron kapachinipon ateng ke ladak Sangtilangso mate Balijan along bang aso nangkeplengthup ke komatne atum karne abang ke dokok ajoinelo. Kali pulote lapu-an ke nangplengset haihe. Non kethekponlong ateng pulote bang aso atumsi thetan thetan akor mate industry heihui aron re pen pangniponlo. Lasi lahai aphuthak BYF pen pangthekpon nangkokpo. Anparta adui ahoi aphuthak ingtangkring pen kachesongdengponji pusi pachinipon. Komatne ahem hongthu alongle alongsi dodamji, hodangsi ahem chikim dai pu tangte halaso ahemphu atum angrop pidetji. Halatum, alanglitum vangnon, nangdonon pu komatne atum karni atum dode ave pu tangte chikim dam ahe. Apotsi ladak bang aso atum Karbi Anglong alongle, Borjan constituency alongle along bang aso atum nangdosi thetan thetan a-industry akor keklem lata legally kechoklim kali ke-ongdung ason ke nelitum non kiri tarlip arlo lapen kelong ateng. Lapen ladak non ke bang aso si plengset. Labangso ahoi along. Labangso angrop kipi komatlo. Labang nelitum angkur aphilong chini nangkok ke. Lasi labangso angrop kipi atum dokoksi pini arni Borjan constituency along la Nagaland ahoi abang ke bang akhei si plengthuplo, bang akhei si longle longlo, bang akhei si ahovang kadokave keklem kedam ajakong cheharjak longlo. Si labangso kacheharjak longlok along abang ke komatne a-Karbi asongja, komatne a-Karbi amonit angrop kipi ajoine si pini lason angthek kelong pusi neli jongjung lapen nelitum asong pen kiri tarlip pen ningje ingtung. Lasi nelitum ahin pen Borjan Youth Forum ahin pen ke menmen chesong plut pavirklungji lapen akesung do-an pavirklungji pu un-e sitame nelitum pajo pajo pen ri tarlip si labangso adoi ahoi aputhak ingtang kring kachesong dek ponji. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Delhi rongsopi along India International Friendship Society atum pen kepaman pon Bharat Jyoti Award anong-e Chandrakanta Terang dengdundet aphi pini Phaikuni 15 arni alangli pherangke atum athengno kevang. Phaikuni niphai 12 arni alangli labangso anong-e dengdundet aphi alangli amethang aphan det kali, ilitum kadokave Karbi Anglong arat apharman si nongme nangvanpilo. Labangso anong-e alangliphan kopi ajoine pensi kipipon nangkok ma aphuthak ethe theni alamthe pherangke atum pen kachepathengno ahut alangli kachethan ateng ke Karbi Anglong apharman neli lun lam tomo pen chenglok jutang jubat lapen prekjam rat asai mesen pen keklem nangtheklongsi labangso anong-e nangpajirponlo. Kechengsi neliphan isi akido India International Friendship Society atum pen nangpalesi neli kai alamo pen chenglok rat lapen jutang jubat apharman lun lam tomo kaponda pen rat asai keklem alam an India International Friendship Society atum aphan luthusi neliphan inut cultural activist and social worker pu pen nangvaiponsi bangso anong-e Phaikuni 12 arni Delhi rongsopi along Bharat Jyoti Award nangpiponlo pusi ningjepon. International Friendship Society pu ahin pen neliphan neli kai isi lifetime achievement pu hisap jutang jubat pen danglok kadokave neli mo, kadokave neli biodata kadokave ta nangji pusi lolo. Lasi alo abangke neliphan nanglo cheng ke lahenlo. Nangrilo, nangri pen lasi neli ahin pen biodata chipilo, biodata ta lahelo. Chipilo, laso ateng pen lasi alanglitum ning kangsamlo. Ning sam pen alanglitum ketok abangke lahenlo je, after pursuing your biodata most objectively and impartially, it remains our considered opinion that you have given a fight in life and your worthy example does inspire others towards certain remarkable achievement. We have therefore chosen to honor you with our most coveted institutional and globally reputed representation of Bharat Jyoti Award and along with Certificate of Excellence at a befitting function. Lasi halaso arni neli methang ta bor-i pen masi kepha ateng pensi neli chetongdun-iklo Delhi rongsopi along, India International Center pu adim, hadaksi amei pedolo, si a-hall alongsi pedolo. Lasi hadak jasemet abangke India along bang phokep le do nong-e pi different fields, mami ke researcher dolo, mami ke medical science aputhak dolo, pen politician atum ta hang, social worker pu hisap. Lasi neliphan aphi ta social worker and cultural activist, social activist. Lason hisap si neliphan tame kadokave lang pen simi neliphan nangpiji aphan si alanglitum nanghang-iklo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Cultural Affairs asaikam ahin pen kapatirpipon along Diphu Cultural Centre lapen Karbi Cultural Society Howraghat Zone lapen Diphu Rasinja Asong atum kacherap chetopidunsi kedamtang Phre niphai 23 arni pen kedamtang Phaikuni niphai 13 arni an Saikulat Amei padopon. Ni 15 apharman kapamanpon bangso amei kacharhe aseke kipipon along Howraghat Sangtimili KCS Zone keparlupon rong 52 arong along kedo asarpimar aphan kacharhe aseke lapen Saikulat along kepha padoponsi kadokave bang 50 asarpimar atum amen chethapdunsi kacharhe aseke charlidun rinti. Howraghat Sangtimili KCS Zone ahin pen Howraghat Karbi Aron Barim ansose pangtang lonang lapen Karbi Aron atang kirim kibivet thekji aphan pu matha ponsi kedamtang aningkan pen chenglok non kevangji aningkan setame Aron Barim lapen Karbi Aron Barim along pen kenangsot aron atang chini pon nangji lapen thek nangji pu matha ponsi Howraghat Sangtimili KCS Zone ahin pen saiding ponlo. Chenglo lapen labangso seke lake 15 aphansi nelitum kipi. Lasi kedamtang tarik 7 arnisi labangso seke kapajut nangjilo sitame sai pini chit dokok apotsi pinisi nelitum labangso sai pajut ponlo. Lapen lapusonsi nelitum ladak det kali lapen along along sitame nelitum lason kacharli seke pi ponbom. Komat nelitum alongsi kacharli aninghang pulote nelitum dak office along application pini nangpidunlo pulote nelitum lasonsi laso program deng ponbom kipu. Kedamtang abangke nelitum Silaikhati alongsi laso charli seke pi ponlo, lasi non abangke ladaksi nelitum pajut ponlo. Bang ko-an abangphi lo dak kacharli? Kacharli official pen ke ini ke bang 50 si nelitum pi pon nangji sitame kacharli atum do masi pini lapen ta ai chet lo. Kacharli aseke lapen saikulat kejutsi arni alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, Culture Affairs Department Deputy Director Rani Terangpi, Dilip Kathar lapen Rasinja Asong amaiphi Kasang Beypi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Panglu pangthi lahai kam klem-ikpo, panglu pangthi tangte te ketun kedang, ketun ta kedang tangte te an pipo. Mane la, mane pabibi-et jat-et he sob niyom niti klem-et, pamat-et pu kethi aphan ta anlo tangte lahai kam tang-et lote an ketun pipo. Ako laso an ketun patang-ikdetlo pulo tangte nelitum kopima keklemji asai angdeng ako cheklem thu-ikpo. Lahai aron atangsi than-ik ponlo nanglitum. Te bang ko-an abangphi aphansi than ponlo? Nelitum haro, he, Howraghat along. Alunsipi along bangkethom, bangkethom si bang. Tok alunsipi along nelitum 18 jon. Nanglitum abangke kethan atum? Nelitum kethan atum. Nelitum angtonsi than-iklo he. La aso kam angdeng tangdetlote, anerlo ke mane lukhi keplang, vo ta that nang pulote Rongpadon ke vo ta that pipo, dola kim nang pulote dola ingthumpo, anke tovar thanpo, lang ketung nang ta lang tungpo, lang tung ta si tovar than-ikpo. Itum la-anlo angdeng keklem ke ajo, an pipo, adap karjong kangkur, lapen hala thiri hem kim sab te angton nelitum pachok-ik lang si nelitum than-iklo. Laso kethan along asiksak pini do ma? Angta ave. Angta ave. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 14 arni lapen osomar mate Children's Day arni pen pachetongdunsi Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along West Karbi Anglong Women Football Team pen Karbi Lamarjan kacheparjan abangphi angbong arnisi apharman football kapathu padopon. Labangso WKA, WFT lapen Karbi Lamkan Arjan kacheparjan abangphi atum angbong jirpi football kapathupon along ingsamjin pen kapathuponji aphan pura alohi aman pen DMB Chairman Tilisram Ronghang, Vice Chairman Rensing Timung, Ward Commissioner Jitu Terang, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat don atum sitame aphrangsi kardom pilo, neli non kebe lake Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu Aklam alongsi do, lasi dak pini lapusonsi dak football apathu do, lake so-arlo atum aphan, dak apathuji pini lake film artist atum pen West Karbi Anglong Women's Team pu dak pathuponji, lasi non la kapathuponji atum aphan pupu team atum a captain atum aphan asapso kachingki chethanponji mate karjuponji aphan kachinghon dak Karbi. Neli men ke Anima Rongpi. Nanglitum ateam amen? Nelitum ateam amen, Karbi film artist. Karbi film artist. Acha, nanglitum pini labangso football kapathuji aphan nanglitum kachesik mentu tanglo? Nelitum kosonlo, mane kachesik mane ini ke 1 month bak dolo he. Start bak beta mane practice, evening practice nangkang tanglo beta lasonlo. Thekthe sita ilitum ke mane player ke ledem ke team ajok ta he, artist atum ke. Lalo lasi ning cheparong aphan ajat aphan. Nanglining arlo, nanglining kethe dam dum ma, pini pathu pen nanglitum kehaiji aphan? Kehaiji abang ke koson ni chipu thekthe dal he, karon lapu bang, lapu Dongka nelitum ta, latum ahin nat pen ta mane bang players akimi akimi si kethek pu karjulong, lapen theklonglo pamo nelitum chingkilo players atum pen. Dak nelitum Diphu along nangpathu aphan nangmai latum. Players kimi saide latum, achi kami ante nelitum ta haidet ta thek, karon nelitum ta 1 month lo mati di practice, koson ni chipu thekthe lasi. So, Ke pathu thela, si pathu ta pulo, si nangtum la pathu the aphrang nanglitum aning arlo kehaiji aphan ning kethe lapuson do ma? Lalo, nelitum ta hai, hai pina hani bor-ilo. Mane la hopta vet sita he. Sapta vet sita me hai nangpo. Haiji, si neli si piponlo. Nangli ning ketheklong ma pini haivekji? Haiji, kosonsi matha. Apa nangli men than-ikji ma? Neli men Rukimung Ronghangpi. Bangso ahut kapathu longji aphan pura kachetongdun alohi sarpo DMB Chairman Tilisram Ronghang pensi ingpuponlo. Kapathu bom ahut hin hin a-team atum sitame kethek kachedai chit ajok apor jutkok aphi ta goal chipi-un bang avepin pensi hin hin atum ta remre haihe si jutkoklo. Bangso aphi kerem kehai kapatini vekji aphan pura puthot apor enponsi pathu ponthulo. Bangso ahut West Karbi Anglong Women Team atum jasemet ajakong chiting ponthusi Karbi film cheparjan abangpi atum aphan goal phli anthap ponsi parem pondetlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.